Napa ghânjhârân sè palèng rajâ nèka mèrè ngakan ka orèng. Pernah Nabi Ibrahim alaihissalam atanya dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Rabb, napa bâdâ ghânjhârân sè lebbi rajâ tènèmbhâng ibadah, abângon Ka'bah, solat, ajungkong ka ajunan, ya Rabb? Napa bâdâ ibadah sè lebbi otama enga' nèka? Bângon Ka'bah, bânnè bângon masjid, bângon Ka'bah. Apakah lebbi bâdâ? Napa lebbi bâdâ molja sè lebbi molja daripada bângon Ka'bah bân ibadah dâ' ka ajunan, ya Rabb?" Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Ya Ibrahim, saompa'an kakananna kakè sè èkakan bi' orèng sè lapar, maka saompa'an ghellâ' lebbi otama tènèmbhâng abângon Ka'bah." Karena kalabân aberri' ngakan nèka berarti aberri' kehidupan. Orèng bisa odi' kalabân aberri' ngakan. Sehingga Nabi Ibrahim setiap bâdâ tamoy mesti aberri' dhâ'âr. Marghâna èkoca' Abu Dhifan, bapa'na tamoy. Nabi Ibrahim ta' pernah adhâ'âr kecuali adhâ'âr bi' tamoy. Mon tadâ' tamoy, nyarè Nabi Ibrahim nèka. Sampè' bârâmpa kilo nyarè orèng untuk èajhâk adhâ'âr abhâreng. Karena aberri' ghânjhârân aberri' ngakan nèka luar biasa. Rajâ orèng berri' ngakan dâ' orèng lapar nèka. Nah, marghâna sampèyan mon andi' tamoy, jhâ' tanya'aghi. Manabi adhâ'âr ènggi, ènggi, adhâ'âr ènggi. Dhuli berri' ngakan, la. Yâ, Ibu Amar, Tambak Rejo, setiap bâdâ tamoy harus ngakan. Wallahu a'lam samangkèn. Mon èngan kaulâ ghi' beberapa taon sè anu, pastè dhâ'âr tamoy nèka. Khususnya tamoy sè abâk jhâu dâri dimma, dhuli sampèyan, dhuli mon tadâ' sè abâi-ghâbâi dhuli mellè, mèrè ngakan. Tekka' pon bânnè nasè' apa sè kèra'a makennyang. Makennyang. Nah, nèka sangat dianjurkan mèrè ngakan dâ' orèng lapar nèka. Mut'imul ji'an, bahkan sowarghâ cinta, rindu, terro èmaso'na orèng sè ahli aberri' ngakan dâ' orèng sè lapar. Mut'imul ji'an. Aberri' ngakan dâ' orèng sè lapar nèka luar biasa. Apa polè tamoyya pajhât rep-ngarep, rep-ngarep, "Wih, la ta' osa marung, ya' pèssè pas-ngepas, aok matamoy," kodhu ngartè. Mon ècongngo' rè hajâ la semmo lemmes, oh, lapar berarti rèya. Sanèka la, kodhu cerdas dhâddhi orèng jiyâ. Masè sampèyan saompama atokar bi' binèna atokar, jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. Mon ambu, berarti lapar jhâ' la. Congngo' ghu ta' la temmo nyènthong è dâpor.